Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Сидзӕр сывӕллӕттӕн сертификаттӕ фатер балхӕнынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты республикӕйы бюджетӕй. Парламенты ӕмбырды ма депутаттӕ цӕуыл дзырдтой, уый радзурдзысты. Нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, цӕмӕй нын нӕ бинонты ног хӕдзармӕ мӕ бон ӕрбакӕнын уа ӕмӕ сын цӕмӕй уыцы хъӕлдзӕгдзинад феной тагъд рӕстӕджы. Ӕрыгон специалисттӕ сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты сӕрмагонд субсидиты фӕрцы. 25 адӕймаджы райстой сертификаттӕ фӕйнӕ милуан сомӕн. Раст тактикӕ зонын ӕмӕ цырд уӕвын футболы академийы хъомылгӕнинӕгтӕ кӕд нырма ӕрыгон сты, уӕддӕр ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Чызджытӕ фӕуӕлахиз вӕййынц алыхуызон ерысты. Цӕй фӕрцы, уый мах дӕр базыдтам. Ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон студентон корпусы ресурсон центры регионалон хайады бындурыл райдыдта кусын колл-центр. Бацӕттӕ йӕ кодтой регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн райстой 300 курдиатӕй фылдӕр. Сӕ сӕйраг нысан у мобилизацигонд цӕрджытӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕджытӕн баххуыс кӕнын. Бархионтӕ фӕнысан кӕнынц, цы фӕрстытӕ сӕм ис, уыдон. Бахъуаджы рӕстӕг цӕттӕ сты хойрӕгтӕ, хъӕугӕ хостӕ, уыимӕ юрист кӕнӕ психологы лӕггӕдтӕй фӕкӕсын. Ӕфсӕддон комиссар Владимир Устиновы бардзырдмӕ гӕсгӕ бынаты кусы военкоматы минӕвар дӕр. Здесь находится представитель военкомата, психолог, юрист. И по вопросам, которых интересует, они им отвечают, подходят к телефону, мы их зовем, и они отвечают на все их вопросы. В случае, если им нужны какие-то лекарственные препараты, продукты, мы это записываем, заполняем анкету и делаем запрос. Это все вбивается в компьютер, отправляется в ведомство, и оттуда уже волонтеры работают по этим заявкам. Ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сидзӕртӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуыс, бӕлвырддӕр та цӕрӕнуат балхӕнынӕн сертификаттӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ аразгӕ уыдзысты цӕрӕнуаты фӕзуаты 33 квадратон метры бӕрцӕн. Сертификат райсыны фадат уыдзӕн, 23 азы кӕуыл сӕххӕст, тӕрхонгонд чи нӕ уыд, уыимӕ наркотик кӕнӕ карз нозты ахӕсты чи нӕй, уыдонӕн. Фиддонтӕ фыст цӕудзысты республикӕйы бюджетӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисы фарс рахӕцыдысты парламенты депутаттӕ. Бӕрнон кусджытӕ ныхас кодтой ахуырадон уагдӕтты цалцӕгӕн субсидитӕ дӕттыныл. Раздӕр уыцы фӕндон нӕ бӕстӕйы хицауадмӕ бахастой Севастополы минӕвӕрттӕ. Уыцы закъоны проекты хыгъдмӕ бахӕсдзысты бӕстыхӕйтты фӕзуат аивгӕнӕн куыстытӕ, хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕнтӕ, спортивон фӕзтӕ ӕмӕ хъӕбӕрхауӕццӕгтӕн сӕрмагонд бынӕттӕм базилыны хъуыды. Уымӕй уӕлдай ма инженерон хызӕгты ифтонгад ӕмӕ быруты рацарӕзт дӕр. Практика показывает, и мы поддерживаем коллег из законодательного собрания города Севастополя, то, что есть и учебные мастерские, есть и спортивные залы, медицинские корпуса, которые тоже в целом влияют очень сильно на образовательный процесс, на формирование компетенции у молодых людей, поэтому все эти предложения актуальны, безусловно, поддержим. И есть, безусловно, регионы, которые сами в состоянии за счет дополнительных региональных ресурсов эти мероприятия проводить, но не везде уровень бюджета достаточно для того, чтобы самим эти мероприятия проводить. Дыууыны фондзырыгон специалисты райстой паддзахадон ӕххуыс фӕйнӕ милуан сомӕн, 900 000 сомы фыццаг ӕвӕрӕн бахӕссынӕн, 100 000 сомы та процентон уӕлӕмхасӕн бафидынмӕ. Сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ специалисттӕ айстой республикӕйы арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константины къухӕй. Сӕрмагондӕй ацы программӕйы бацархайынӕн хъӕуы хыгъды ӕрлӕууын, кӕм цӕрыс, уым. Программӕйы сӕйраг нысан у ӕрыгон специалистты цӕрӕнуӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сӕ республикӕйы афтӕмӕй ма ауадзын. Абон нын министерство балӕвар кодтой сертификаттӕ милуан сомыл, цӕмӕй нӕ бон нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, цӕмӕй нын нӕ бинонты ног хӕдзармӕ мӕ бон ӕрбакӕнын уа ӕмӕ сын цӕмӕй уыцы хъӕлдзӕгдзинад феной тагъд рӕстӕджы ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын. Запланировано на сегодня, на этот год 40 сертификатов, уже 25 мы обеспечили сертификатами. Данная программа республиканская. По этому сертификату молодые специалисты в сфере здравоохранения, образования, культуры и молодые специалисты, проживающие и работающие в сельской местности, обеспечиваются денежными сертификатами. Цӕгат Ирыстоны разамындӕттӕг командӕйы архайы нымӕцон технологиты фӕдыл программӕйы. Сӕрмагонд семинар хицауады уӕнгтӕн сарӕзтой Мӕскуыйы Сбер университеты. Архайдта дзы премьер-министр Дзанайты Барис. Делегацийы нӕ республикӕйы уыдысты ӕххӕстгӕнӕн органты минӕвӕрттӕ дӕр. Акционерон ӕхсӕнад Сбербанкы разамынды сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодец радзырдта ахсджиаг уынаффӕты тыххӕй. Мы понимаем свою ответственность, мы понимаем то, что стоит за нами, какие технологические разработки. Мы ими сегодня очень гордимся, с огромным уважением и с желанием работать сообща. Я думаю, мы сделаем какие-то серьезные проекты, которые помогут республике в заботе о своих гражданах. Дыууӕ боны хицауады уӕнгты зонгӕ кӕндзысты менеджменты системӕйы лыстӕгдзинӕдтимӕ. Дӕнцӕгӕн сын хӕсдзысты технологон стратегиты хуызтӕ, сервисты проекттӕ ӕмӕ ног технологитӕй райст пайда кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ. Паддзахадон секторы автоматикон ӕууӕлтӕм гӕсгӕ чи кусы, уыдоны архайдмӕ дӕр ӕргом аздахдзысты. Командӕйы кусгӕйӕ пайда кӕнын хъӕуы нырыккон авналӕнтӕй. Фыццаградон хӕслӕвӕрдтӕ горӕтаг хӕдзарадты модернизаци, транспортон инфраструктурӕйы рацарӕзт ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз ног технологитӕй сифтонг кӕнын. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн, инвестортӕ дӕр фылдӕр кӕндзысты. Спикерты хсӕн Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ, раззагдӕр менеджертӕ ӕмӕ IT-компаниты кусджытӕ. Сегодня у нас уникальная возможность. Двухдневные курсы на площадке Сберуниверситета. Это познание новых технологий, это работа в социальной сфере, это правильное предоставление государственных услуг. То есть весь спектр сегодняшних новых идей, которые предоставляет площадка Сбербанка, он будет способствовать для решения различных проблем, различных вопросов социальных на территории нашей республики. Это хорошая программа, хороший инструмент. И я думаю, сегодняшний диалог, который состоялся, он приведет к большим хорошим результатам. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Тотраты Сослан сывӕллонӕй фӕстӕмӕ йӕ фӕндыд участковый суӕвын. Дӕсныйад равзӕрста йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыды фыдмӕ кӕсгӕйӕ. Бынӕттон цӕрджыты ӕдасдзинадмӕ кӕсы ныридӕгӕн 3 азы дӕргъы. Барадхъахъхъӕнӕгимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Кӕмдӕр тӕссаг, кӕмдӕр та цымыдисаг цаутӕ. Уый фӕстӕ зӕрдыл арӕх ӕрлӕууынц. Афтӕ йӕ куыстӕй дзуры Тотраты Сослан. Участковыйӕ кусы 3 азы, йӕ цӕст дары аст кӕртмӕ. Алы цӕрӕджы дӕр цы тыхсын кӕны, уый хорз зоны. Ӕрвылбон телефонӕй кӕнӕ комкоммӕ хуызы ныхас хӕдзӕртты цӕрджытимӕ. Йе ххуыс кӕм бахъӕуы, уым ӕвӕстиатӕй адӕмы фарсмӕ ӕрбалӕууы. Я считаю, что это служба участковых, это основа вообще МВД, потому что мы люди, как говорится, у нас работаем на земле, то есть мы работаем с гражданами. И глядя на нас, люди, граждане делают выводы о службе полиции в целом. Самое сложное, но если человек выбрал путь в участковых, это находить общий язык с гражданами, потому что общаешься с разного рода людьми. Участковыйы куыст канд знаггадгӕнджытимӕ тох кӕныныл не нцайы. Бирӕ фыдракӕндтӕ рабӕрӕг кӕнӕн вӕййы семӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Ацы хъуыддаджы та барадхъахъхъӕнӕг хъуамӕ ӕххӕст уа хъӕугӕ миниуджытӕй ӕмӕ райса сӕрмагонд ахуырад. Хороший плюс в том, что я оканчивал юридическую специальность. В основном, ну, я пользуюсь уголовным кодексом, административным кодексом, уголовно-процессуальным кодексом, который я изучал во время учебы, и сейчас мне намного легче работать. Я это вот на себе ощущаю. Хорз участковый суӕвын уыд йӕ сабибонты бӕллиц. Къабазӕн сӕ цард снывонд кодтой йӕ фыды фыд, уый фӕстӕ та йӕ фыд. Сӕ дӕнцӕгмӕ кӕсгӕйӕ Сослан дӕр сфӕнд кодта йӕ цард мидхъуыддӕгты министрадимӕ сбӕттын. Ӕдӕппӕтӕй участковыйтӕ Цӕгат Ирыстоны ис 300-йӕ фылдӕр. Дӕсны специалисты сӕйраг хӕс – бахъуаджы рӕстӕг адӕмы фарсмӕ ӕрбалӕууын. Уӕвгӕ, канд уый нӕ. У нас На учетах вот, у участковых по республике состоит более 30 тысяч подучетного контингента. Это каждому надо зайти, каждому провести беседу, то, чтобы он на путь исправления стал. В ходе этого там комплекс таких наших профилактических мероприятий. Также мы с центром занятости взаимодействуем. Все те, которые у нас есть свободные места рабочие, мы предлагаем своему подучетному контингенту, так как, чтобы трудозанять их, потому что ресоциализировать, мы это называется ресоциализация подучетного, которые вот вышли, находятся в трудной жизненной ситуации и так далее. Фыццаджыдӕр дӕ бӕрны чи ис, уыдон зӕрдӕхудты ма бацӕуын, уыимӕ ӕвзӕрст дӕсныйадыл ӕнувыд уӕвын, ӕппыныдзух хъӕуы хиуыл кусын ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныныл архайын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кавказ фашисттӕй суӕгъд кӕныныл тохы 80 азмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом равдыст. Экспозициимӕ базонгӕ уӕвынмӕ ӕрбацыд 100 студенты бӕрц. Уыдонӕй дыууынӕй фылдӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты къамтимӕ ӕмӕ уыцы рӕстӕджы документтимӕ. 75 боны дӕргъы цы карз тох цыд, уый фенӕн ис графикӕйы хуызы. Равдысттӕ ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодтой архивты. Йӕ сӕйраг нысан – фӕсивӕды Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕнын. Если сегодня кто-то узнал для себя новое, новые грани таланта, подвига, личности этих людей, то я буду просто счастлива. Поэтому я от всей души хочу вот всем вам пожелать, чтобы вы погрузились в эти глубины. Равдыст бацӕттӕ кӕныны хъӕппӕрис разынд историйы ӕмӕ журналистикӕйы факультетты декантӕм. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ фидӕны скӕндзысты бынативгӕ равдыст. Ӕвдисдзысты йӕ регионы ахуырадон уагдӕтты. Райсом та Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацӕудзӕн Кавказ фашисттӕй суӕгъд кӕныныл тохимӕ баст наукон-практикон конференци. Мы очень благодарны Российскому историческому обществу, Фонду истории Отечества и Всероссийскому обществу знания за поддержку нашей инициативы. И сегодняшняя выставка – это такой небольшой пока вклад вот в ту большую работу, которую необходимо вести, непременно надо вести ее и в учебных заведениях, и во всевозможных организациях. Почему? Потому что сегодня мы получаем огромное количество фейковой информации, где недруги России пытаются перевернуть пирамиду, поставить ее с ног на голову и противостоять этому как? Только вот так. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сбӕрӕг сты нывты конкурс «Слово и образы» уӕлахиздзаутӕ. Ерысы бацархайдтой 60 адӕймаджы республикӕйы алы районтӕй. Адих сӕ кодтой сӕ кармӕ гӕсгӕ дыууӕ къордыл: 7 азӕй 12 азы онг, стӕй 13 азӕй 20 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтыл. Сӕ размӕ вӕрд уыд хӕс Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕ «Халон ӕмӕ рувас» ӕмӕ «Балцы зарӕг»-ы бындурыл скӕнын нывтӕ. Фыццаг къорды архайджытӕ скодтой 42 нывы, дыккаджы та 18. Уыдонӕн аргъ скодтой дӕсны специалисттӕ, фысджытӕ, нывгӕнджытӕ. Ӕвзӕрст ӕрцыдысты хуыздӕртӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ фидӕны фенӕн уыдзӕн сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» дӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны дипломтӕй ӕмӕ лӕвӕрттӕй. Ӕркаст расидтысты Хетӕгкаты Къостайы номыл наукон-ахуырадон центры хъӕппӕрисӕй. Цыдӕриддӕр нывтӕ ӕрбахастой, уыдон сты тынг аив. Алчидӕр йӕ хъуыдытӕ равдыста. Иу сӕ иу хуызы вдисы, иннӕ иннӕ хуызы. Фӕлӕ се ппӕт дӕр бакуыстой, уый бӕрӕг у. Мӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг хайад райстой бирӕтӕ. Цӕй тыххӕй зӕгъын бирӕтӕ? Уымӕн ӕмӕ сывӕллон куы фысса, уӕд йӕ алыварс мад ӕмӕ фыди, йӕ алыварс и ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ йӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, архайынц, цӕмӕй сӕ кӕстӕр чи у, сӕ хъомылгӕнинаг, уый адӕмы хсӕн фӕзына. Ӕмӕ дзы ӕви хорздзинадӕй мӕ мах фӕнды, цӕмӕй уыцы куыст чи у, уый рапарахатдӕр кӕнӕм адӕмы хсӕн. Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 163 азы кадӕн Дзӕуджыхъӕуы 18-ӕм скъолайы ацыд аив дзырды дӕсныты ӕркаст. Архайдтой дзы 8 ӕмӕ 11-ӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕрвылазон конкурс «Ирон дзырд» арӕзт у дыууӕ хайӕ – муниципалон ӕмӕ республикон. Кӕронбӕттӕны къӕпхӕны ацы аз сӕ курдиат равдыстой 33 скъоладзауы Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районтӕй дӕр. Ирон дзырдмӕ уарзондзинад раргом кӕныны фадат ис куыд Къостайыл хи фыст ӕмдзӕвгӕйӕ, афтӕ ацы аз юбилейон цы фысджытӕн у, уыдоны уацмыстӕй дӕр. Аргъ сын кӕндзӕн дӕсны жюри. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы райгуырды бонмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырадон уагдӕттӕ сӕхи рагагъоммӕ райдайынц цӕттӕ кӕнын. Ӕнӕмӕнг сӕм фӕкӕсы профилон министрад дӕр. Ацы аз конкурсмӕ ивддзинӕдты хаст ӕрцыд. Ацы аз ахӕм уынаффӕ рахастам, цӕмӕй алы къласы дӕр сбӕлвырд кӕнӕм уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ. Афтӕ уыдзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, растдӕр, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты кар дӕр у алыхуызон, сӕ гӕнӕнтӕ дӕр сты алыхуызон. Нӕ дыккаг номинаци чи у, хифыст ӕмдзӕвгӕ, йе ргом дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй раргом кӕнӕм ахӕм курдиатджын сывӕллӕтты. Уыдонимӕ дӕр кусӕм, цӕмӕй нӕм фидӕн уа ирон фысджытӕ, ирон поэттӕ ӕмӕ уадзмӕ ирон ӕвзаг макуы фесӕфа. Фыццаджыдӕр хъуамӕ цыфӕнды ахуыргонд куы уай, цыфӕнды уӕлӕуӕз къӕпхӕнтӕм куы схизай, уӕддӕр фыццаджыдӕр хъуамӕ уарзай, аргъ кӕнай дӕ мадӕлон ӕвзагыл, йӕ ном, йӕ уӕлӕ. Мадӕй зынаргъдӕр царды ницы и, ӕмӕ не взаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн схуыдтам мадӕлон ӕвзаг. Ӕрвылаз дӕр тынг бацархайынц нӕ мӕнӕ ахуырадмӕ наукӕйы министрад афӕдзӕй-афӕдзмӕ фӕкусынц. Афтӕ нӕ зӕгъынмӕ мӕнӕ уыцы иу бон, уыцы мӕй райдайынц, фӕлӕ йын афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕхи тынг фӕцӕттӕ кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны дыккаг аз цӕуы неделя киберграмотности акци. Мадзал аразджытӕ Уӕрӕсейы банчы Хуссайраг сӕйраг управленимӕ финансон ахуырдзинады рӕзты ассоциаци. Вебинартӕ ӕмӕ интерактивтӕ аразынц скъоладзаутӕн, студенттӕн ӕмӕ пенси исджытӕн. Онлайн хуызы эксперттӕ радзурдзысты цӕстфӕлдахджыты ног схемӕты тыххӕй. Уыимӕ хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый тыххӕй дӕр. Спикерами будут различные эксперты и специалисты в области кибермошенничества, финансовой грамотности. Это будут и сотрудники Банка России, и представители Ассоциации развития финансовой грамотности. К прямым эфирам можно подключиться сегодня в 15.00 на YouTube-канале Ассоциации развития финансовой грамотности. Если посмотреть прямой эфир не удалось, будут доступны записи вебинаров. Интеллектуалон чемпионат «Что, где, когда» Владикавказская крепость арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы скъоладзауты хсӕн. Сывӕллӕттӕ ерыс кодтой Цӕгат Ирыстоны историйы чи хуыздӕр зоны, ууыл. Уырдӕм хауы культурӕ, спорт, аивад, географи. Ӕппӕты фылдӕр баллтӕ чи райса, уыдон фӕуӕлахиз уыдзысты. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕн ацӕудзӕн 19 октябры. «Что, где, когда» хъазт цӕуы горӕты фӕсивӕд физкультурӕ ӕмӕ спорты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты хъӕппӕрисӕй, уыимӕ интеллектуалон клуб «Альбус»-ы ӕххуысӕй. В таких проектах молодежь должна участвовать, потому что это развивает не только наш внутренний мир, внутренние знания, но и социальность, как бы сказать, коммуникации друг с другом, с другими командами. Это умение соперничать, то, что нынче очень нужно. Вопросы, которые мы ставим, во-первых, они авторские, сразу оговорюсь, над вопросами работает коллектив, серьезный коллектив, это преподаватели истории, среди них есть педагоги, которые стали лауреатами и победителями конкурса «Учитель года» в свое время, но они не работают сегодня в школе, они работают в интеллектуальных клубах. Донецк ӕмӕ Луганскӕй сывӕллӕттӕ сыгъдӕг кӕнынц Сапицкийы будкӕйы алыварс фӕзуат. Зиумӕ рацыдысты 30 адӕймагӕй фылдӕр. Бынат сыгъдӕг кодтой быронӕй ӕмӕ хус къалиутӕй. Мӕй размӕ ӕвзонг бархионтӕ ӕрцыдысты Таймазты ӕфсымӕрты номыл спортивон центры базӕмӕ. Ныр ӕххуыс кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕн. Вначале, как мы приехали на сборы сюда, мы вот выходили на утренние тренировки, делали зарядку, там между собой в парах отрабатывали. Ну и увидели, как местные жители тут пиляют бревна, ну и вообще, в общем, убирают посадку. Ну и мы как тоже проявили инициативу, спросили, можно ли вам помочь, нам разрешили, так скажем. Ну и тоже начали помогать. Дымгӕ тынг ныддӕрӕн кодта. Бӕлӕстӕ сӕ фылдӕр бахус сты, сфӕлдӕхта сӕ сусхъӕдты, нӕзы бӕлӕсты, заз бӕлӕсты. Кӕцы дзы не сфӕлдӕхт, уыдон та иууылдӕр сӕ фылдӕр бахус. Ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ архайӕм сыгъдӕг кӕнынмӕ, цӕмӕй ацы бынат фӕстӕмӕ улӕфӕн бынат срӕсугъд кӕнӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Сохраним природу»-йы фӕлгӕты фӕндзӕм мӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ сыгъдӕг кӕнынц горӕты уынгтӕ. Хъуыссӕты Мӕирбеджы разамындӕй куыстытӕ фӕцӕуынц райсомы 6-ӕй 8 сахатмӕ. Диссаг уый у, мӕнӕ ам ис ӕрбацыдысты уӕгъдибар хъӕбыс чи хӕцы, уыцы фӕсивӕд Донбассӕй. Ӕмӕ сӕхи гъдауӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ загътой, кӕцы хистӕр фӕсивӕд архайынц, кусынц, мах дӕр фӕкӕсӕм. Мадам, гӕнӕн ис, мадам, мах дӕр фӕкӕсӕм. Мӕ нӕм абон ӕрбацыдысты ӕмӕ сын уыцы рӕсугъддзинад Хуыцау радта, ӕмӕ сӕм ис уӕздаудзинад, ӕгъдаудзинад. Мӕ абоны бон нӕ уӕлхъус сты, ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц. Мӕ сын стыр бузныг нӕхъӕн Ирыстоны номӕй. Ацы спорты хуыз азӕй-азмӕ канд нӕлгоймӕгты хсӕн нӕ парахат кӕны. Ӕнтыстджынӕй дзы архайынц сылгоймӕгтӕ дӕр. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтарты иу кӕны футболмӕ уарзондзинад. Сӕ арӕхстдзинады руаджы та сӕ къухы бафтыдысты бӕрзонд ӕнтыстдзинӕдтӕ. Тренировкӕтӕй иу бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы чызджытӕ футболӕй лӕппутӕй ӕвзӕрдӕр нӕ хъазынц. Ӕрыгон ӕмӕ ӕнтыстджын. Сӕ цӕстӕнгасыл та бӕрӕг у, ӕрмӕст уӕлахизмӕ кӕй тырнынц. Суанг ма тренировкӕты дӕр ныхмӕлӕуд хуымӕтӕг нӕ рауайы. Сылгоймӕгты футболы хъӕуы арӕхстджын уӕвын. Не считаю, что футбол это только мужской вид спорта, потому что девочки ничуть не уступают мальчикам. Футболом заниматься начала из-за брата. Когда смотрела его тренировки, мне понравилось, я пошла на футбол. Командӕйыл афӕдзӕрдӕг йеддӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ уыцы ӕмгъуыдмӕ сӕ къухы чысыл ӕнтыстытӕ нӕ бафтыд. Суанг ма бӕстӕйы раззагдӕр клубтӕ дӕр сцымыдис сты. Хуыбылты Камилла хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста Новороссийскы турниры. Сси хуыздӕр бомбардир. Я старалась, я не думала, что я стану лучшим нападающим. Финты делать, голы забивать, передачи, стеночки. Академийы кармӕ гӕсгӕ архайы ӕртӕ къорды: кӕстӕр, астӕуккаг ӕмӕ хистӕр. Клуб сарӕзтой Уӕрӕсейы футболы цӕдисы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт бӕстӕйы дӕр арӕзт цӕуынц ног алыхуызон ерыстӕ. Специалисттӕ архайынц чызджыты ӕргом футболмӕ раздахыныл. К ним особый подход нужен к девочкам. И я вам скажу, вот за столь короткое время, 6-7 месяцев, они более обязательные, более дисциплинированные, скажу так, как, чем мальчики. Да, физически где-то они уступают мальчикам, но по другим кондициям ничем не уступают. Если посмотреть наш последний турнир, довольно-таки очень здорово выступили. Дарддӕр иугонд командӕ цӕттӕ кӕндзысты Сочийы турнирмӕ. Хистӕр тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ къордмӕ райсой ног курдиӕтты. Ныртӕккӕ ууыл ӕнтыстджынӕй архайынц. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.